Saraswati Shishu Vidya Mandir Kantabanji, class 5, subject English, topic Raju and the rooster. Once there lived a boy named Raju with his parents and grandparents. ଥରେ ରାଜୁ ବୋଲି ପିଲାଟିଏ ତା'ର ବାପା ମା ଏବଂ ଜେଜେମା ଜେଜେବାପାଙ୍କ ସହିତ ବାସ କରୁଥିଲା। They had about two dozens of hens and rooster. ସେମାନଙ୍କର 2 ଡଜନ କୁକୁଡ଼ା ଏବଂ ଗଞ୍ଜା ଥିଲେ। And chicks were difficult to count as they were many. କୁକୁଡ଼ା ଚିଆଁଗୁଡ଼ିକର ସଂଖ୍ୟା ଅଧିକ ଥିବାରୁ ସେମାନଙ୍କୁ ଗଣିବା କଷ୍ଟକର ଥିଲା। The biggest of the rooster was called king as he had a big red crown. ସବୁଠାରୁ ବଡ଼ ଗଞ୍ଜାକୁ କିଙ୍ଗ ବୋଲି ଡାକୁଥିଲେ, ଯେହେତୁ ତାହାର ଲାଲ ରଙ୍ଗର ବଡ଼ ମୁକୁଟ ଥିଲା। One day King the rooster was in a bad mood. ଥରେ ସେଇ କିଙ୍ଗର ମୁଣ୍ଡ ଠିକ୍ ନଥିଲା। He caged the hens, fought with other rooster and killed many chicks. ସେ କୁକୁଡ଼ାମାନଙ୍କୁ ଘଉଡ଼ଉଥିଲା ଏବଂ ଗଞ୍ଜାମାନଙ୍କ ସହିତ ଯୁଦ୍ଧ କରୁଥିଲା ଆଉ କୁକୁଡ଼ା ଚିଆଁମାନଙ୍କୁ ମାରିଦେଉଥିଲା। Raju's father and grandfather wanted to catch the king. ରାଜୁର ବାପା ଓ ଜେଜେବାପା ସେହି କିଙ୍ଗକୁ ଧରିବାକୁ ଚାହିଁଲେ। But king flew up on the mango tree. କିନ୍ତୁ କିଙ୍ଗ ଆମ୍ବ ଗଛ ଉପରକୁ ଉଡ଼ିଗଲା and sat there all day long singing. ଏବଂ ସେଠାରେ ବସିଲା ଏବଂ ଦିନସାରା ସେ ଗୀତ ଗାଇଲା। Cock doodle doo doodle doo doodle doo all the time. Cock doodle doo doodle doo କହିକି ସେ ଦିନସାରା ଗୀତ ଗାଇବାକୁ ଲାଗିଲା। First Raju's mother tried to catch the rooster. ପ୍ରଥମେ ରାଜୁର ମା ରୋଷ୍ଟରକୁ ଧରିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କଲେ। She brought some grains of rice and threw in the rice on the ground. ସେ କିଛି ଚାଉଳ ଦାନା ଆଣିଲେ ଏବଂ ତଳେ ପକାଇଦେଲେ ଆଉ କହିଲେ, "King, my dear king, come down." ମୋର ପ୍ରିୟ, ତୁ ତଳକୁ ଆ। Dear, and have some grains of rice. ତୋ ପାଇଁ ଚାଉଳ ଦାନା ଅଛି, ଖାଇବୁ ଆ। King did not move an inch and said. King ଟିକେ ହେଲେ ହଲିଲା ନାହିଁ ଆଉ କହିଲା, "Cock doodle doo doodle doo doodle doo, no, no, no." Cock doodle doo doodle doo କହିଲା ଆଉ ନା ନା, ଆସିବି ନାହିଁ, ଏମିତି କହିଲା।